79-inik ukiulik Sofia Jessen Hegelund nunatta oqaluttuarisaaneranut ilannguppoq. Taannami coronavirusimut akiuussutissamik nunatsinni siullerpaalluni ullumi kapitikkami ussatigineqaqaaq. Nuannersorujussuuvoq taamatut akiuussutissamik kapitinnerit aallartittut. Pissangaqaanga. Neriuppunga tamatta kapitittussat iluaqutigiumaarlutsigu. Qanorooq ukioq 2021-mi siulleq aallartippoq, ukiortaami pilluaritsi isiginnaarluarisilu. Ukioq nutaaq aallartikkaangat annertuumillu pisoqarsimanngikkaangat ukiortaami oqalugiaatit aallarniutigiuartarpagut. Ukioq mannali allaanerusumik aallartissaagut. Tassa coronavirusimut akiuussutissamik nunatsinni siullermeerluni ullaaq kapisisoqarpoq. Sofia Jessen Hegelund 79-inik ukiulik siullermeerluni kapitittussanngormat Nuummi utoqqaat illuanni Ippiarsummi malinnaavugut. 79-inik ukiulik Sofia Jessen Hegelund nunatsinni siullersaalluni coronavirusimut akiuussutissamik kapitittussanngorami pissangavoq. Pissanganaqaaq. Pissangaqaanga. Neriuppunga tamatta kapitittussat iluaqutigiumaarlutsigu. Tassa. Kapitinnissaalu utaqqineqarsimaqisoq nalunaaqutaq 9.20 piinnaqaaq. 79-inillu ukiulik kapitikkami nuannaaqaaq. Pissangaqaanga kapisoqaanerama. Immaqa sukanninni ujalorsimavoq aaraluarpoq. Peqqinnissaqarfimmi aqutsisoqarfimmiit malinnaasoqarpoq. Aamma dronning Ingridip napparsimavissuani peqqissaasut arlallit akiuussusersuinermi suleqataapput. Peqqissutsimut naalakkersuisup Anna Wangenheimip Sofia Hegelund kapitereermat assammippaa. Uannut tuppallernarpoq aamma nuannerpoq assut pingaartikkakku aamma kapiteqqaartussat toqqissisimallutik kapitinnissaannut aamma qulakkeerinneqataarusullunga najuuppunga maanna. Assut nuannerpoq aamma neriuumik isumaqarpunga annertoorujussuarmik tunisisoq. Peqqinnissaqarfimmit arlalippassuit peqataapput. Akiuussusersuinermi nalunaarsuisut, akiuussutissamik piareersaasut, peqqissaasullu kapisisussat immikkut ilinniarsimasut. Ippiarsummimi najugaqartut 30 ullumi kapitinnissaminnut akuersisimapput. Sisamat akiuussuserneqarusunngillat. Sulisut 50 kapitinnissamut ullumi akuersipput, 19-it utaqqeqqaarusuttut. Akiuussutissamillu kapitissinnaanissamut pilersaarusiortut tassaapput Nunatta Nakorsaaneqarfia. Taakkulu akiuussusiinermi siullermi aamma ilaapput. Nuannersorujussuuvoq taamatut akiuussutissamik kapitinnerit aallartittut. Taava ukua suliarujussuugamik taavalu ukua akiuussutissat qajannartorujussuullutik. Taamaalillutik nuannaarpugut massakkut maanga pigatta taavalu siulleq kapitilluni. Kapitittoq siulleq kapitinniariartoq utoqqaat tulleriiaarlugit akiuussutissamik kapitipput. Ippiarsummilu akiuussusersuinerit saniatigut dronning Ingridip napparsimavissuani akiuussusersuinerit 90-it missaanniittut aamma ingerlanneqassapput. Nuummilu katillugit 675-it uani sapaatip akunnerani akiuussutissamik kapineqassasut pilersaarutaalluni. Akiuussutissamillu kapitinnissat neqeroorutaammata nakorsaaneqarfimmiit innuttaasut amerlanerpaartaat qaammatini tulliuttuni akiuussutissamik kapitinnissaat kissaatigaat. Neriuutigaara nunatsinni amerlanerpaat kapitinnissaat taamaalilluta coronavirusi pandemi unitsissinnaagatsigu. Ikittuinnaat kapitippata inuiaqatigiinni illersuisinnaanngilagut. Taamaattumik neriuutiginerpaavara inuit amerlanerpaat kapitikkumaartut. Neriuutigaara peqqissinissarput. Akiuussutissat 300 Nuummiit Ilulissanut ullumi apuunneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq, taavanilu kapuuinissat aqagumiit aallartinnissaat pilersaarutaavoq. Akiuussutissamik kapuuineq sammiinnassavarput, ullumilu kapisineq siullerpereersoq akiuussutissiinissat tullii qanoq tulleriiaarneqarneri takulaariartigu. Akiuussutissat siulliit tikittut 950-iupput, taakkulu -70 gradit -80 gradillu akornanni nillissisulimmiittussaammata akiuussutissiinerup immikkoortua siulleq Nuummi Ilulissanilu pissaaq. Siulliullutik kapitinnissamut neqeroorfigineqartussat tassaallutik innuttaasut 75-inik ukioqalereersimasut tamarmik. Tulleriiaarinermi tulliuttut tassaapput utoqqaat illuini najugallit tamarmik, taakkua ukiui apeqqutaatinneqanngillat. Pingajuattut inissisimapput utoqqaat illuini sulisut, utoqqaallu angerlarsimaffiini ikiortit. Peqqinnissaqarfinnilu sulisut sulinerminni napparsimasunik annertuumik attaveqartut. Kiisalu inuit coronavirusimik tunillatikkaluarunik immikkut ittumik ulorianartorsiortut kingullertut kapitissallutik. Akiuussutissat kingusinnerusukkut nassiunneqartussat pisariinnerusumik assartorneqarlutillu uninngatinneqarsinnaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Taamaalillunilu nunatsinni sumiiffinni arlalinni ataatsikkut kapuinissat ajornannginnerulissasoq corona pillugu allatseqarfimmit ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Aasianni coronavirusimik tunillatsissimasumik nassaartoqaqqippoq. Coronavirusimik tunillatsinnikuusoq Danmarkimiit nunatta peqqinnissaqarfianut suliartorluni januaarip aappaani tikippoq. Tikinnerminut atatillugu sivikitsumik peqqinnissaqarfimmi sulisut ikittut akornanniissimasoq Naalakkersuisut nittartagaanni allapput. Danmarkimiit suliartorluni Aasiannut tikittup angalanermini attaveqarfigisimasai nunatta nakorsaanerata politiit suleqatigalugit misissuiffigileruttorpai. Tunillatsissimasoq ippassaq tunillatsissimanermik ersiuteqalereersimammat ullumi misissuiffigineqarpoq. Tassanilu covid-19-imik tunillatsinnikuusoq paasineqarluni. Nunatta nakorsaanera ima oqarpoq. Tuniluuttoqarsimasinnaanissaanut aarlerinassusaa annikitsuusoq naliliivugut, kisianni soorunami malittarisassat tamaasa massakkut malippagut, taamatuttaarlu peqqinnissaqarfimmi sulisut tunillatsissimasumut attaveqarsimasut aneqqusaanngikkallarput, Henrik L. Hansen oqarpoq. Covid-19-ip ineriartornerani coronavirusi tunillaassuutianerusoq Tuluit Nunaanni tuniluutilerpoq. Aasiannilu pineqartup coronavirusimik tunillaassuutianerusumik tunillanneqarsimanersoq aamma misissorneqassasoq Naalakkersuisut nittartagaanni ilanngullugu allapput. Covid-19-imik tunillatsissimasut nunatsinni suli peqqissisimanngitsut sisamaapput, taakkunani pingasut Aasianniillutik. Tunillatsissimasuni ataaseq Nuummi napparsimmavimmi mattusimatinneqarpoq. Kannguttaatsuliorneq pillugu nunatsinni eqqartuussivinni suliat annersaat aqagu marlunngornermi suliaralugu aallartinneqassaaq. Siumumi Partii Naleqqamilu allattaanerusimasoq Mikael Petersen Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliassami oqaluttuarisaanermi eqqaamasassami ulloq taanna sassassaaq. Taanna pisuni sisamani arnamut arnanulluunniit kannguttaatsuliorsimaneragaalluni unnerluunneqarpoq. Tamakkua Siumup Nuummi allaffiani 2013-imiit 2018-imut pisimaneragaapput. Unnerluussummi KNR-ip qinnuteqarnikkut pissarsiarisimasaani allaqqasut naapertorlugit Mikael Petersenip arnaq arnalluunniit nuluisigut attualaartarsimavai pattalaartarsimallugilluunniit. Unnerluussisussaatitaasut partiimi allatsitut misilittagaqarluartup ulluni 60-ini pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiinnissaa piumasaraat. Allattaanerusimasup killissamik qaangiisimaguni utoqqatsereeraluarluni kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorsimaneragaaneq ilisarisinnaanagu siuliatigut oqaatigisareerpaa. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa Siumut isiginnittunik oqariartuuteqanngitsoq Naalakkersuisunut illuatungiliuttut Inuit Ataqatigiinneersut isumaqarput. Illuatungaanili oqalugiaammi oqariartuutaasussat oqariartuutigineqartut Demokraatit isumaqarput. Naalakkersuisulli siulittaasuata partiimini siuttuujunnaarnera oqalugiaammi ersertoq taakku isumaqarput. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaataa Múte B. Egedep ukiut tamaasa malinnaavigisarpaa suullu pingaarnertut oqariartuutaanersut maluginiartarlugit. Ukioq 2020 unammilligassaqarsimaqaaq siornatigut misilittarinngisagut. Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa ataatsimut isigalugu amigaateqartoq Múte B. Egede isumaqarpoq. Tassa siunissamut isigisumik oqariartuutinik amigaateqarpugut. Kingumut pereersimasut oqaluttuarinerat annertuumik initunerummat. Soorunami kisianni aamma oqalugiaatit imaani assortuuffigisinnaanngisagut ataatsimoorfigisinnaasagullu eqqaaneqarput. Pigineqalersallutik. Kim Kielsenip ukiortaami oqalugiaataa Nivi Olsenip naammaginartippaa. Covid-19 annertuumik tikinneqarpoq aammalu siunissami suna orninneripput aamma tikinneqarluni. Kim Kielsen. Kim Kielsen partiimi ukioq kingulleq novembari naalluinnalersoq siulittaasuujunnaarpoq. Tamannalu ukiortaami oqalugiaataani takuneqarsinnaasoq apersukkagut isumaqarput. Uuma isumaqarpunga nunatta siuttuatut inissisimatinneqarnerani nalorninartorsiortitsineq tassa partiit iluanni allamik ittutaarsimaneq immaqa peqqutaanerulluni nunatta siuttuatut takutitaa amigartoq. Oqaatigisariaqarsoraara massakkut naalakkersuinikkut nalorninartumik inissisimanerput aamma oqalugiaatip oqaatigineqanngikkaluartumik ersersikkaa. Tassalu Naalakkersuisut siunnerfiat kiisalu Siumup siulittaasuata siunnerfiit suunersut sorliillu aallaavigalugit ingerlasoqarniarnersut nunatsinni suli apeqqummik ersarissumik akineqanngimmat. Naalakkersuisut siulittaasuata ukiortaami oqalugiaatimini inuussutissarsiutinik nutaanik aammalu takornariaqartitsinerup inerisaqqinnissaa Naalakkersuisunit pingaartillugit oqaatigaa. Naggataatigullu inuusuttunut ima kaammattuilluni. Uagut nunarput pisussaaffigaarput siuarsartuassallugu. Akiussaaffik tigusiuk, nunarput siuarsarsiuk. Tamannalu annertunerusumik Naalakkersuisut siulittaasuata sammisinnaagaluaraa Nivi Olsen isumaqarpoq. Iluarinerussagaluarpara oqalugiarnerup amerlanerpaartaani inuiaqatigiit atorfissaqartitarput taanna piumassusermik tunineqarnissarput amigaatigilaarlugu. Kisianni tikilaarpaa naajartuaarnerani taannalu isumaqarpunga kissalaamillu aamma piumassuseqarnermik tunisisoq. Naalakkersuinikkut nalorninartumiinnerput akineqanngilaq, ersersinneqarporlusoq kisianni siunissamut suniarnermik oqariartortoqanngimmat. Naalakkersuisut partiit Siumut siuttortaavisa sammiviat sorleq aallaavigalugu inuiaqatigiit ingerlaniarnerat ersarissuliorfigineqartariaqalerpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata oqalugiaataa nittartakkatsinni KNR.gl-imi aamma takuneqarsinnaavoq. Norgemi Askimi nunap sisoornerani ajunaarsimasumik ippassaq sapaammi nassaartoqaqqippoq. Taamaalilluni ajunaarsimasut ippassaq tikillugu arfineq-marluk nassaarineqarput, inuillu pingasut suli ujaarineqarlutik. Ajunaarsimasoq ippassaq nassaarineqartoq Norgemi nutaarsiassaqartitsiviup NTP-p allaaserisaa naapertorlugu angutaavoq 29-nillu ukioqarluni. Politiit qatserisartut upalungaarsimasullu allat nunat pingasunngormat sisoormalli ulloq unnuarlu annaassiniarlutik sulipput. Ajunaarsimasoq siulleq tallimanngornermi nassaarineqarpoq. Ajunaarsimasut allat pingasut arfininngornermi nassaarineqarlutik, sapaammilu pingasut allat aamma nassaarineqarput. If we could just go over some of the numbers, I think it's pretty clear that USA-p præsidentiata Donald Trumpip præsidentimut novembarip pingajuanni qinersinermi ajorsarnini mumisinniarlugu naalagaaffimmi Georgiami naalagaaffimmut tunngasunut ministeri Brad Raffensperger kimigiserfigalugu taaguussinernik nassaartinniarsarisimagaa aviisip Washington Postip allaaseraa. Oqarasuaatikkullu oqaloqatigiinneq nalunaaquttap akunneranik ataatsimik sivisussuseqartoq aviisip pissarsiarisimasaa tusaasinnaavarput. I just want to find 11,780 votes, which is one more than we have. Aviisip allaaserisaa naapertorlugu Trump partiiqatiminut Brad Raffenspergerimut ajunngisaarluni qinnuteqarluni siorasaarillunilu qinersinerup inerneranik allanngueqqusivoq. Raffenspergerilli præsidenti oqaloqatigiinnermi itigarteqattaarpaa Demokraatilu Joe Biden naapertuilluartumik eqqortumillu ajugaasoq nassuiaatigisarlugu. We will continue to take steps to assure that only legally registered Georgians will be casting ballots. Coronavirusimut akiuussutissamik Pfizerimeersumik BioNTechimeersumillu kapisineq siulleq nunatsinni ullumi pisoq akiuussutissaq alla tassalu AstraZenecap ineriartortitaa Tuluit Nunaanni ullumi ataasinngornermi aamma atorneqalerpoq. Kapitittoq siulleq uani takusinnaasarput tassaavoq Brian Pinker, taanna 82-inik ukioqarpoq kapitinnerminilu nuannaaqaaq. Well, the vaccine means everything to me. Akiuussutissaq nalinginnaasumik inuuleqqinnissatsinnut aqqutissatuaammat kapitinnera isumalerujussuuvoq. Virusimi taanna ajorluinnarpoq. You know, this virus is terrible, isn't it? Pfizerip BioNTechillu akiuussutissiaat Tuluit Nunaanni decembarip arfineq-pingajuanni atorneqalermalli inuit 1 millioni sinnerlugit akiuussutissamik kapitereersut Tuluit Peqqissutsimut ministeriata Matt Hancockip oqaatigaa. Nunatsinnut uteqqissaagut. Ukiortaaq aallarnerfigalugu inuit ilaat arlaannik anguniagaqartarput, ilaasali tamanna pisariaqartinneq ajorpaat, pujortassaarusuttoqartarpoq, timersornerulerusuttoqartarpoq, arlaannillu aamma inuttut anguniagaqartoqartarluni. Ukioq nutaaq aallartikkaangat anguniagaqartartumik, anguniagaqarnerlu ajortumik naapitsivugut, anguniagaqartarnerlu pillugu isummersorput. Rita Ottosen nunatta anneriviani mersortartuusoq ukioq nutaaq aallartikkaangat anguniagaqartarpoq. Tassami pingaaruteqarpoq anguniagaqarluni, nuannernerusarpoq isumanna. Anguniagaqanngilanga. Kujataatali provsteqarfiup allaffimmiua anguniagaqarneq ajorpoq. Eqqarsaateqanngivippunga anguniagaqarnissannik. Massakkummi inissisimanini naammagisimaarnerarpaa. Massakkumiinnermi ajunnginnami maannakkut aamma ajunngilaq, taama ingerlarujoorniarlanga, eqqarsaatiginngilara anguniagaqarnissara. Rita Ottosenip Qaqortup qaqqaa una ukioq manna sapinngisaminik qaqeqattaasallugu anguniagaqarpoq. Uanga nuannarisorujussuuara taamatut. Taava ukioq manna siunertarivara Saqqaarsummi majuaqattaasallunga. Siorna ikikkama, taava siorna 122-riarlugu qaqinikuuakka, taanna qaangerusukkakku. Qaqqap qaavanut qaqinissamik nuannarisaqartup tamanna peqqissutsiminut iluaqutaasarnerarpaa. Timersorneq nuannaaqaaq aamma peqqissaatigeqaara. Tassami qanorluunniit sila aporfilersornanga siunertaqigama ullaakkut iterimiittarpunga. Naa ullumikkut uanga Saqqaarsiliartussavara. Qanorluunniit sila ajortigigaluarpat tassa qummut ingerlaartarpunga. Aporfissarsiorneq ajorpunga tassani tungaanut. Rita Ottosenip anguniakkani aamma eqquutinniartarnerarpai. Naammassinngikkukkit aamma nuannaartoqarnavianngilaq. Naammassisaqarluni nuannernerpaasarpoq. Sofia Titusenip imaaliarsaalersimagami siunissami anguniagaqartalernissani aamma ilimagivallaanngilaa. Ukiut kingulliit taamatut eqqarsanngisaannarpunga anguniagaqassallunga. Tassa taamatut inuttut ajornanga ullumikkoqqissaaq inissisimanera taanna pingaartinnerullugu ingerlarujoorpunga. Rita Ottosenili anguniagaqarnermini tapersersorteqartarnerarpoq. Qitornak uigalu soqutigisaratta ataatsimik nuannequtigisarpaat. Tassami ataatsimoorluta aliikkutarisaratsigu. Qaqqamukartarnerali aamma paaterneqarsimavoq. Siorna tappikaniikkama imaattoq. Anerleq. Taava illoqarfimmi oqarsimavoq kiisamigiit qivitsimik takusimalluni. Qivitsersiarineqarsimagami inuit paasissanngilaat qivitsiinngitsunga. Anguniagaqartut angusaqarluarnissaannik maanngaanniit kissaatikuttuinnassavagut. Tamakkuuppullu ukioq 2021-mi Qanoruumi siullermi nutaarsiassaatigut. Aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tungaanut nittartakkatsinni knr.gl-imi Radioavisinilu malinnaasinnaavusi. Unnuk naalluarisiuk.